Hey, hola, ¿cómo estás? Espero que estés muy bien. Yo soy el maestro Bernardo y estoy aquí para que hagamos juntos una actividad más. ¿Hoy qué vamos a trabajar? Hoy vamos a hacer un memorama, como los que hemos hecho anteriormente, pero ahora van a ser con sonidos que están en tu casa. ¿Cuál es la dinámica? Primero te voy a poner las imágenes que te voy a mandar en una hojita para que tus papis las impriman, tú las colorees y con esas imágenes haces tus cartitas como anteriormente y cuando escuches el sonido los vas a acomodar. Entonces primero aparecerán los sonidos para que sepas cómo son, los recuerdes y después haremos el memorama. Vendrán 4 memoramas para que tú acomodes tus cartitas en el orden en que aparezcan los sonidos. Pues bueno, vamos a escuchar los sonidos y posteriormente hacer los memoramas. Espero que sea de tu agrado y que no te sea muy complicado. Adelante. Escucha y reconoce los siguientes sonidos. Teléfono celular. Despertador. Inodoro. Licuadora. Puerta. Regadera. Secador de pelo. Timbre de casa. Juguemos al memorama. Ordena o acomoda los dibujos o las cartitas en el orden que escuches su sonido. Memorama número 1. El orden fue el siguiente: secador de pelo, puerta, despertador, inodoro, teléfono celular, licuadora, regadera y timbre de casa. Memorama número 2.
El orden fue el siguiente: regadera, timbre de casa, secador de pelo, teléfono celular, inodoro, puerta, despertador y licuadora. Memorama número 3. El orden fue el siguiente: teléfono celular, licuadora, puerta, regadera, secador de pelo, despertador, timbre de casa y al final el inodoro. Memorama número 4. El orden fue el siguiente: inodoro, secador de pelo, timbre de casa, puerta, licuadora, despertador, regadera y teléfono celular. Y bien, ¿qué te pareció? Espero que lo hayas podido realizar muy bien y ya sabes, lo puedes repetir el video o hacer el juego cuantas veces tú creas necesario. Espero que te sea divertido, estés aprendiendo a escuchar y ojalá que no te hayas confundido con algunos sonidos por ahí. Yo sé que hay algunos que tienen un cierto parecido, pero bueno, eso es de lo que se trata. Que te enseñes a distinguirlos, a escucharlos y a poder acomodarlos. Bueno, por el momento me despido y espero que estés muy bien y que todos en casita también estén muy bien y podamos seguir cuidándonos. Bueno, por el momento me despido. Nos veremos en otro video. Así es que estés muy bien y chao, chao.